chai we kati ena kudino omwana abeera afumbanga chai nga babosi be tibakanwa chai because babosi be babona mu kamera ngali kunaaba amadi wansi yagata mpako yakola kiyafumba so abaira afumba ngena kudina ebyokulya nga bosi wa mukoba ngolumala ofumba bosi wa mukati tulija kulya we are going to order from outside olundi nga bosi wo mukazi amukoba ati omaze ofumba kale bite kumbalize kanfumba ebindi meaning bosi wa abaira amubonera mu kamera kati oyo mwana abeera azza mu bwongo nti ena kudina bosi wange tibali okuva natandika okunaaba amadi wansi what is happening oli kitegeera mukwano bosi wokumana abaire mukazi mulungi ino abaire tamukobangaku nga bosi wasirike busirike era nga bosi we n'abaana be balya kuliya emmere oba nga bamuleka yafumba babona byateiremu bo bafumba emmere ku separate ndikwidira byebigambo byendi kwogera biva mu kanwa kole omuwala kiboneka babosi be ba processing ebintu byempola mpola ire yewaka babosi be bajire bata mu passport ye bani mu passport nga muli mu bani ba mukoba aparking ebintu bye alikuja yabuzize no racha bali kumwizayo nga akali actually abaira akaina kumala ku mwezi nga abuzayo wana kukumala yoki kumala yo mwezi gwe bosi we yamukoba be parking ebintu byo we yalemeire ku bosi we yamukoba kubira ofisi yo we yakubire ofisi ngaba ofisi bakambwe basindikira omwana footage kumbe bosi yawereza ira footage ku company y'omwana we basindikira omwana footage ngalaga nti omwana abeera alisaba bosi be bya wansi omwana sawa dino wendogera ali